Pnawn da, gobeithio bod chi'n mynd i ymuno ar y sesiwn heddi. Yn y gyd sydd angen yna chi yw clwtyn sy'n chi llestri neu tywel bach. A ni'n mynd i ddechrau, trydydd coesau tyma bach ar led. Dal y clwtyn un ochr ar llall. A be fi moyn chi wneud, y cefn yn syth, y gen i fyny, ymestyn y breichiau mas a nôl mewn. Gan gadw nhw yr un uchder ar fron a cadw'r tensiwn ar y tywel yr holl amser. Iawn, felly ymestyn mas a nôl gan gadw'r tensiwn ar y tywel yr holl amser. Mae hwn yn dda iawn am gyhyru'r fron. Iawn, yn ni 10 saib bach a 10 unwaith eto. Bant yn ni. 1, 2, 3, 4, 5, cadwch y tensiwn yna, 6, 7, 8, 9 a 10. Os chi'n moyn ysgwyddau am sbelen cyn dechrau to. Reit, bant yn ni to, lan i'r un uchder ar fron, bant yn ni. Newch yn siŵr bod y tywel yn dyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Mae syndod faint o effaith mae hwnna'n cael, neu gywe. Reit den, y symudiad nesaf ni'n mynd i wneud yw dydio'r dilo o dan y tywel tro yma. Cadw'r breichiau yn dyn i'r corff a ni'n mynd i just codi'r breichiau lan a nôl lawr. Lan a nôl lawr. Unwaith eto gan gadw'r tensiwn ar y tywel yr holl amser. Iawn, newn ni 10 saib bach a 10 unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Saib bach, dydych chi dimlo fe fan hyn nawr ar y biceps. Tywel yn dyn, bant yn ni to, cadwch y breichiau yn dyn i'r corff. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, a fi eisiau nôl am y symudiad ola. A be fi moyn chi wneud yw codi'r tywel wrth ben eich pen. Daliwch yn dyn unwaith eto, coesau tyma bach ar led, y cefn yn syth. A fi moyn chi just plygu i un ochr, nôl i'r canol, plygu i'r ochr arall, nôl i'r canol. Mae hwn yn bwysig iawn i gadw'r cefn yn ystwyth. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Nôl i'r canol, ydych chi'n moyn dod i'r breichiau lawr am eiliad a dechrau unwaith eto. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, mae'r sesiwn wedi mynd yn gyflym unwaith eto fel arfer. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir.